Sira Hyang Hyang Siwa Pasupati. Pang sing purna, Raja Gedang. Pasidan kita mangrista sananing cetik bebayi. Paman, sing maksud lah majalan ngajak laras paman, suba teka di jagat Kepeng Reges. Sing ada léné paman né umah iya né Nyi Kusuma. Wih, lén kesaktian di Walun ini. Eh, Nyi Sumamang do Nyai Bedur ngoyong di langit mai tuna di panji ni mai, mai napak Nyi Ibu Pertiwi. Sumamang. Né jani Gusti Patih kang matiang anaké bukunya. Né bejana Patih. Kal mula mancut jiwa pramanan. Mangkin lawan iki. Terus. Nah, mangkin sampun mangkin. Dan wénten yén medheku cek mangkin. Wan Muti Rupa Agung Haringkara. Betari Kayangan Agung Kertawarnegara. Menitipkan hari suara. Wakuan aku sampun ngeliat kahananing Durga Bejana. Beperaya ngrungsuk ring awak kalian. Betari Durga Agung Kertawarnegara. Walungguh maring Siwa Dwaraka. Wangweh hitaning Durga kabeh. Durga Ulung, Durga Yawi, Kalika Muan Suci Serana. Beperaya nyungkung raga sariran sang pawayan. Sang Hyang Triwara Sakti. Sumurut bareng awak sariranku. Angweh Sri Gajah. Sang Hyang Rangkus Jagat sumurut maring premananku. Angweh Bayu Sabda. Sang Hyang Rangkus Pranda. Sumurut maring premananku. Angweh Sri Gajah. Sang Hyang Rangkus Pranda. Sumurut maring kulitku. Marmitan yang ulun nyatang kecil dari usahawan Duralaga. Sarwa senjata. Makan tumangah maring awak sariranku. Saskara Budra. Dadiang apa kita melaju-laju maring pinggan. Menawi apa kita masih? Mengatakan kita mari. Tandang-tandang larang saya mangkin. Tanding apa nak kau lihat aja? Berangkat! Duduk. Rayungan senjata dagang. Wasurupannya maring adi. Wai, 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 wai. Gunung mémé gunung, apa ini sasaran tandung dan sasaran. Lumaris anyaran aku maring Wastiwa. Waduh. Yang Hyang Mahadewa. Awai kakene ulun panugrahan, ya. Dadi anak aku dia kupang tujuh. Jenar rupanya. Kakayungan negara pasar. Wasurupanya maring Nampung Sirah. Oh, yang Nampung Madi Utara. Yang Betara Wisnu Asung Kerta Warudara. Dadi pianak katon liak tumpeng catur. Ireng berupaya. Kakayungan senjata dagang. Wasurupanya maring adi. Oh, anyalang aku maring Madya. Betara Siwa Asung Kerta Warudara. Dadi anak katon liak tumpeng. Manca warna rupanya. Kakayungan senjata dagang. Wasurupanya maring dua. Gumetai kanang pertiwi, jinjung kanang takut kala. Ikan panas pajira-jira. Mangan-mangan diri ngaturaken titiang. Wari mangkin. Mémé amurid kita kabeh. Kéwala ris kita maurip. Riwus kita maurip. Karena perang tanding kita lawan ini. Ah, urip, urip, urip. Aduh.